December date 30, 2024 nin, Gangpijang Vangkho, Saikul Block, Kangpokpi a konin Lamka lang kajon uvin. Chun tuni date 6 ni hin Lamka dalha in, in kahin jon tauve. Lampi hi ana um kha khel khel jong kipa aumin, lampi a kona kihilna thei point phabep um kasa in, amasapen a chu ipi tile, kijopmatna lampi hi ina kigel khoh lou, thunop lai tiute government hatah noiya chu ina um lai uva ipi tile eimi kho kijopmat tona ho hi banga hi kigel khoh lou te ana hiu ham. Naga ho vang chu ahile min thinglhang kochong hijongle lampi phatah tah in asem uvin, quality jong ahoi thei din, mi khantou dan chu eiho hi kilhim ngol bangin i um uvin, gal le tol in nei phat uvin, chena thei a kisem u le kipa um tah khat chu ahin, ahinla i vaigei lheh jeng tauvin ahi. Tua jong hi government in iti jongle lai ho hi eigel khohpi uva black top in bolpi diu vang chu tahsan um jou tapoi. Khutile tua hi ahithei sunsun gollhang ho, ti taute Tiger Road le German Road a mopo lamkai teni, amani hi kipapi lou thei hipouvin, amani gutchu jal a chu hichan chan a hi kijopmat to thei a i um ahin, ahinla appeal i bol nom khat u chu ipi ham tile, tax jong ala jing u ahi. Tax jong ala uva hitia chu pe di dol dol chu min jong phatah tah a chu ape ahin, hiche toh kilhon ahin ahithei ahile, once in a week lom chu la jou pouvin tin, ahithei le once in a month ho tabang hin JCB mangcha a leveling ho hi sem hoi jing kei thei u le mipi lamlhah jong hi nom chom in tin, tulai phat ahi jingin, phat jong lut lhom jep ding katahsan in ahi. Chubanin, Pu Tiger koma appeal bol nom u chu ahile, ahithei chan a Leimakhong a sepai camp pelna ding khu lampi hoitah in kisugang hen lang, langa khun tax jong phatah in kipe jongle khoh ponte. Ajeh chu sepai camp a pung khat makhai, pung ni lang cheng cheng hitia phat kisumang khu da um behseh jingin, hia chu Pu Tiger in agel khoh dinga jong temna i nei kit u ahi. Chubanin lampi hi veuvin, hiche ho hi anal loi khat chu ahitan e, hitabang lampi hi phachompi aumin, tuchung Lamka pat a Gangpijang kajot ahiloule, nupate khu Gangpijang Vangkho a pat a Lamka lang kajot hiche sunga hin, i lampi a gari i tol lai sung hin, anom lai, ahahsa lai, hiti chun akijot pa in ahile, i leiset hinkho jong hi kholjin ihiu toh kilhonin, ahah le anom kihelmat chat hinkho ihi pau hi eigeldoh sah in, hitabang lampi che jing lai ahin anom mo vale tia kicholnga thei jong ahipouvin, la thahbu a, o, che lai hi ve cholngah louvin atia che jing banga chun, hiche gal jeh a lunggenthei kisa, in le lou kihal lha, sum le pai kininglhing jou talou, bat le tha mit achup hinkho, hitabanga lengvai tah le genthei tah hinkho mang nana hi kha ahile, hiche lampi a kona kei jong kakihil in, nangho jong kihilna thei aume ti thuguh chu kasei ahi. Kei jong ngui deh in akium e, ajeh chu hiche gal hin nasatah in effect school jong abol tan, atongkha lheh jengin, bat le tham jong tam cheh cheh, hitabang dinmun a hin Satan in jong Eden hon a Eve alhep bang cha chun sum le pai alom lom a mungna thei ding ahiloule, tulai i society dinmun dungjui uva thunei vaihom lang dunga jong hi i chop lut lutna jong chun pan akila thei ati dan ho jong tampi lhepna akinei jingin, hijongle lhagao hinkho dihtah i sunga Christa hing chun eiphal pon, hijeh chun hiche lampi kajot sunga chun hahsatna mun jenga jong Pakai Pathen in eilhonpi jing e ti pa hi athah pen kei le kei kakilhem lungmong in, hijeh chun nangho jong lungmong mo lou jen un, lhamong mo lou jen un, bat le tham jeh, ahilou le nei le gou, sum le pai, in le lou, mah thah ta jongle, ihinkho lampi nom lou lai chi, kamasanga katolna lampi nom lou lai tabang jeng a jong hin, Pathen in eilhonpi jing diu ahi, damsel un, kakipah e.